Les bandes, c'est des bandes. Terziḍ-d akken ad tḥeḍreḍ le colloque-agi ɣef Meɛtub Lwennas. D acu ara ɣ-d-tiniḍ fell-as, u d acu ara d-tiniḍ daɣen, acḥal iseggasen tura ɣ-yeǧǧa Meɛtub Lwennas, ass-agi d l'anniversaire-ines normalement. D acu ara ɣ-d-tiniḍ akkit ɣef wayagi? Aql-i usiɣ-d ad ttekkiɣ di colloque-agi i d-thegga l'université n Tizi Uzzu i Meɛtub Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Bon, ayen ara d-nini ɣef Meɛtub, drus. Non, ayen i d-tenniḍ drus, axaṭer aṭas i yellan i yezmer ad d-yini bnadem fell-as. D acu ad t-id-nini kan akkagi, balak di kra n wawalen, d anaẓur, d ameɣnas, wagini ad d-iniɣ, imi yewweḍ, yeɛni, ad d-nini tasdawit, tura ẓriɣ xedmen-as ula di tesdawit n Bgayet, akkagi dɣa leqdic am wakken. Tura akka ad d-iniɣ, Meɛtub iɛedda yakk tigi, acku Meɛtub yuɣal, akka ad d-iniɣ, d amusnaw. Acku ayen, d amusni i yellan deg imeslayen i ɣ-d-yeǧǧa, tura uklalen i wakken-nni ad d-yili leqdic ameqqran, yeɛni asdawan. Tura tigna s tefransist, les profs d'université, neɣ les universitaires prennent en charge, yeɛni vraiment ayen i d-yeǧǧa Lwennas, i wakken ad t-sqedcen ama linguistiquement, politiquement, culturellement, yeɛni si yal, Analyse akk mliḥ. Oui, bon, c'est une œuvre monumentale i d-yeǧǧa. I tura, bon, 20 sna mbeɛd tasdawit, balak ahat tura terra-d s lexbar belli Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Awi-d ukan ad d-lhun imusnawen, yal yiwen deg uḥric-ines, ad t-id-nini akkagi, i wakken ad ilint vraiment des recherches et des études approfondies deg wayen i d-yeǧǧa Lwennas, ahat ad d-iniɣ 10 neɣ 20 neɣ 30 neɣ 100 les recherches, ahat ur d-qqarent ara yakk ayen i d-yeǧǧa Lwennas. Tanemmirt-ik.